біз емес, атымызды тарих айтын сияқты. Ұлттық арнада. Баптап жаратқан аттарының түрлері осы ма? Осы мен 8-3 байгіден түк алмай кеп отырмыз қой. Ана сұңқар осы мен 3-3 байгін алып отыр. Жұмыс күндері. Сұңқардың көзін құрту керек. Мен үшін байгі ол бизнес. Қашан төлеймін? Көрермендердің сұрауы бойынша. Сұңқар! Сұңқар телехикаясы.